Mog bagi Tumi Lainor torfóttun héndilla Rohingya ókkol nolobó bóli héna sáf gorí inkar goijjé de héndilla Butidong mazé tará Mog bagi zimmadar ókkol miting goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar Mog bagir torfóttun héndilla Rohingya ókkol tar deoilla bodoilla zedún koum asé Arkanor bútore beggúnottú héndilla 2 bosór maze training diya foribó héna elan gorí de inor kessú hóbor loi inar. Ar Bangladecor refugee camp óite hás gorí inar héndilla Básan Sora óite tokriban zaga inor maze héndilla UNHCR ar de UN duniyar torfóttu Bangladecor héndilla insaniyotor hókor dháli miting goijjé de ibar maze hás gorí inar. Aró sáñte hás gorí inar héndilla Bangladecor Doctor Yunuse héndilla ASEAN decor miting or maze bóde eri bútore Cin ar de Malaysia ASEAN decor ukkore seppa gorí inar Rohingyar babote mamela hól goríbolla kucíc gorí de inor kessú hóbor loi asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora doro bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 mac, aijja óilde 26 tarík. Mora doro bái, hás gorí na Arkanor bútore héndilla Tumi Lainor torfóttun zibá héndilla Butidongor maze héndilla ziín Mog bagir dhaidhor ókkol asé, héndilla Tumi Lainor taró nisor takka zimmadar ókkol asé, héndilla beggún aiyéna Butidong townor maze hás gorí na tará miting goijjé de héçe bútore Arkanor bútore, Arkanor maze héndilla Rohingya koum ókkolore Bangladecor refugee camp ottu zodi ossó loi zar, zodi hoó de óile tará hálot tán ki óibo hoina kessú miting goijjé de thaim ibar maze ekku abase beggúne héndilla miting or maze juab diyé de, hoó de Rohingya hoó de hín Bangladecor maze farai din óile Bangladecor musolman, ítara hono Bormar musolman no, ítara hono Arkanor musolman no, ítara óile Bangladecor musolman, ítarare eçe ana no zaibo, eçe zodi ane de óile foroborti fosad aró beci boddo óibo, e hoina tarár torfóttun héndilla beggúne ekku abase juab diyé de héndilla dehá zar. Aró sáñte sáñte zodi héndilla zodi ossó aner zodi hoó de óile fura duniyait zodi hoina zodi zaga diya fore zodi hoó de óile modot hísabe gorí zaga diya zaibo, tarare hono ekkán hamor maze lowa no zaibo bóli hoina héndilla Tumi Lainor torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dehá zar. Mora doro bái, aró sáñte sáñte hás gorí inar Arkanor bútore ehón Mog bagir torfóttun Mondu, Butidong, Rasidong aró oinno oinno zagar maze kobza goijjé zaga hínor maze héndilla hono haban Cotto, tar baade hono haban Mamra, Fatrekilla ikká, Coppiru ikká, aró oinno oinno zagar maze óde de Mog bagir torfóttun ehón héndilla uggwá kanun banaiyé de ziín Mog bagir lidar ókkol, zimmadar ókkol asé, beggúne héndilla farar ziín zimmadar ókkol asé, musolmanor zimmadar musolman ar Mogor zimmadar óile Mog, beggún miliyéna hás gorí inar fottí fara fara aiyéna héndilla tokriban 18 bosór óite héndilla 45 bosóror bútore ze dormiyanor maze manúic asé, manúic ín beggúnottú héndilla Mog bagir maze training diyanar héndilla hono haban hátiyar dóra foribó bóli hoina tarár torfóttun elan gorí de héndilla dehá zar. Aró training diyana hítara héndilla 2 bosór foijjonto training diyana eribo de thaim inor maze beggúnottú training lona zorurot. Ar daktor, mastor, ar moloi habes ekzon ki gorí na basi no faribo, maiyafuain foijjonto de héndilla mane ki training lowa foribó bóli hoina tarár torfóttun héndilla elan gorí de dehá zar. Ar zodi hítara tohón lorai goré de thaim inor maze, toi bos, aijja hono ítara military loi goré de no, ítara óile military óite héndilla ARSA, RSO, Islami Mas, aró dhoilla bodhoilla zat ókkol loi ena hítarattú mukabela gorá foribó bóli hoina tarare héndilla hotábattá hoó de héndilla dehá zar. Aró sáñte sáñte Mog bagir torfóttu hoitó sá de héndilla zar zar farare tar tar sola foribó, ar zar zar foribare tar tar sola foribó. E hétolla bóli hoina hár uggwá maincóttu training hoó de na hámaka diya foribó bóli hoina héndilla Mog bagir torfóttun elan gorí de héndilla dehá zar. Yar age héndilla óde de Kecambreri ke óde de héndilla hono haban PDF asé, héndilla TL asé, tar baade aró AA asé, hono haban héndilla, hono haban dhoilla bodhoilla aró ziín hátiyar dóijje asé, inur ze hókumot asé, tará héndilla hátiyar dóijje zaga hínor maze héndilla tokriban 18 bosór óite héndilla 35 bosór bútore dormiyanor maze ziín manúic asé, inor beggúnore héndilla 2 bosór háñsa, mane ekkuri 4 mac foijjonto training ókkol diya forer bóli hoina héndilla tarár torfóttun héndilla elan goijjé dehá zar. Hás gorí na hákikote saile ze hono ekkán dec zodi azad óiye, zodi hoó de óile na zodi fura duniyai zodi mani loiye, na international zodi mani loiye, ói na óile ekkán dec, en zodi hoó de óile decor nanor maze fottí ekkán kanun, hár sul borabor ze ekkán kanun asé, kanun enor mana foribó. Zodi Rohingya melafuaindottú zodi hátiyar dóra fore óile, e thaimor maze hátiyar dóra foribó. Ar Rohingya melafuaindottú zodi hátiyar dóra no fore óile, hátiyar dóra no foribó. Etó dibar no, yate Mog bagiye gar gudde gorí na hotá in hoó de. Ze thaimor maze fura duniyai hé nanor dec boni hé mani loibo, hé thaimor maze kanun banile kanun in beggín Rohingya zatittú no de ki gora foribó, mana foribó. Ehón thaimor maze bos ítara ze Marba, Murung, Sak, endilla Borgua Hindu asé, inore tará ki gorer de, mane beci kucíc gorer de hín endilla dehá zar. Ar endilla hono haban in ode Pogu townor ikká foijjonto héndilla, mane ki ziín lorai solle hínor maze ode musolman ókkole héndilla tará hátiyar dórai dibolla, tará endilla kucíc gorer de endilla dehá zar. Mora doro bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla Bangladecór mazé zibá organization asé héndilla hono hoban NGO party loi na hás gorí anar UN, UNHCR loi na héndilla UN Secretary Council loi na tará meeting or mazé boicé de, e time or mazé hás gorí anar Bangladecór refugee camp or mazé aró kessú héndilla Bhashan Sor óite tokoriban Bangladecór Cox's Bazar óite kessú Bangladecór manúic to héndilla tokoriban 14 lakor uore, 14 lakor uore manúic ókkolore héndilla ki gora foribó, modot gora foribó buli héndilla UN or torfóttu elan goijjé. Hás gorí na 14 lak manúic inore modot gorí dibo de, héçe bútore Bangladecór manúic ó kessú asé Cox's Bazar area r mazé, tokoriban beggúne 14 lak modot gorí dibo de, héçe bútore US dollar héndilla hono hoban 930, 4.5 billion foijjonto héndilla hono hoban thiañ ókkol fura duniyaittú héndilla modot gora foribó, zetará modot gorí no aiyé, tarattú modot gora foribó buli hoine héndilla UN or torfóttun héndilla fura duniyaire aroz goijjé héndilla dehá zar. Ehónor time or mazé, yar agor time or mazé héndilla tokoriban 12 dollar, 12.5 dollar foijjonto modot gorí bade edún kahani ói giyói. Ehónor time or mazé zodi osor ration homare zodi hoó de, zin jinis háinor aiccé de kom, inottú beci mani muckil ói zaibo, beci hostot fori zaibo. En hoine tarar torfóttun héndilla elan gorí de héndilla dehá zar. Ar fura duniyai beggúne samne loi anar Rohingyar mamala no foraibálla buli hoine, Rohingyar uzu saibálla buli hoine hás gorí anar Bangladecór refugee camp or mazé zedún manúic asé, unoite héndilla Bhashan Sora kessú Bangladecór manúicor uzu nozor di saibálla buli hoine héndilla UN or torfóttun héndilla aroz goijjé de héndilla dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí anar Bangladecór mazé hás gorí Bangladecór zibá Doctor Yunus asé, ibáye héndilla Cinar mazé héndilla sófor óibo buli hoine, ek dinor bútore sófor óibo buli hoine, ibáye héndilla VDP clip ekkán tuille Doctor Yunusor torfóttun, hás gorí na ítara Cinar mazé zaiyéne zibá sófor goríbo, ibá business or line edde, ar Rohingyar babote kessú hotábatta hoibálla buli hoine ibáye eçe sófor goríbo hoiye, foroborti héndilla Malaysiar mazé ibáye sófor goríbo hoiye, kiyólla buli hoile Malaysia ASEAN decór ukkata den nolla buli hoine, Malaysiar mazé aiyéne héndilla Anwar Ibrahimore yó kessú hotábatta buzáiyene héndilla gorí anar Arkanor babote Mog bagiye keén keén goré de ar Mog bagiye manúic no loibo hoine juab der, amatta dhoilla bodhoilla kahani ói zagói de nolla buli hoine ar keén gorí anar Rohingya zibá Bangladecór mazé refugee boinne héndilla 12-13 lak Rohingya in keén gorí anar mane Arkanor mazé foóñsai dibo, e babe mane ki Doctor Yunusor torfóttun héndilla Malaysia ASEAN decór ukkata hísabe Malaysia Anwar Ibrahim loi héndilla meeting or sáte hotá hobo de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte hás gorí anar fura duniyaire ASEAN dec zedún asé beggúnore héndilla aroz goré de hás gorí anar Bormar uzu nozor diyéne hás gorí anar Rohingya koumore saiyéne hás gorí nizor wottonor mazé zaibálla buli 2025 furaite furaite 2026 ot no golite héndilla Rohingya koum ókkolore foóñsai dibálla buli hoine ibár torfóttun héndilla din bodin héndilla acá goré de héndilla dehá zar. Aró fura duniyaire héndilla hono hoban OIC óite héndilla hono hoban European Union or uddá héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolor uddá héndilla Doctor Yunusor torfóttun héndilla aroz goré de hás gorí Rohingyar uzu nozor rakí Rohingyar mamalagan joldittú joldi hól gorí anar nizor góror mazé de, nizor barir mazé zai fare de, nizor hók kán loi zai fare de, héndilla system gorí ar security system gorí anar ar hefazot táke de héndilla gorí anar tarar torfóttun di feçaibálla buli hoine kucíc goré de héndilla dehá zar. Baradar bái, hás gorí anar beggúne dua goríba, Arkanor bútore ze Rohingya maa boin ókkol asé, ítara yó hostor mazé, ar Bangladecóttu refugee ókkol zodi kúla far gorí de no hoile, ítarar hono hefazot no tákibo, nolla buli anar sóhi salamotor sáte beggún wafes zai anar hefazoti hísabe gorí tái fare de héndilla control gorí anar fura duniyare dibo buli acá gorí, te beggúne dua goríba, ta zar hóbor óile dóra fadde video share goríba, Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.